Lonely, oh, I'm so lonely. Iti talo ay pasa ti Dear am Alonely, masarakan tayo da diti istorya nakasla simple lain idilugi, niyam at balin asudat iti puso. Nikoni, inamlipat iti napudno nga ayat dapu iti panagpili iti kinabaknang, ni Mini, ina ni sakripisyo iti badina idiay abroad adinday na baybayan ti bukod na ibayad, ken ni Manang Susan, inanibtur iti kakabsat ng demnak no met tibain, sakit ken panakabano. Niyam iti likudan dagitoy eladinit, at dalata tinamnama, panababawi, ken saludsud, nun aladawan ti panakaamo iti kinapatad ti tao, mabalin pa'y kaditi pamakawan. Dear Mr. Lonely. Imbag laki din tanda ka dito'y balay nyo. Apay ayan. Diyan text ko kan ka, di mo pa'y nabasa? Adaya. Ay nagmaymay sa ak ita dito'y balay. Kung iti text ko, akadwaan na amapan ag-apply ka ni Antim, ka sales lady, iji palingki. Ah? Kunak ano ang angaw mula ang in text mo? Iso asaan ka nag-reply? Anya nga ang angaw. Idi pa'y lang nga ibagbagakan ka dayta. Talaga seryoso ka? Wan, sumardengak pa'y lang ag-eskwela. Tawan kwarta dagi tinaganak ko. Iso akayat ko ti agtrabaho. Talaga akasapulan ni antik ti sales lady. Ibagbaga na asyak ngam. Ha? Syak ag sales lady? Ha? No way. Iso ay siya kun Naskan ang makaurno nga kiti kwarta. Sige, orayin nak nga rod tag sukatak biit. Ay, isukat ajak kaya ti umay dito'y palengke. Tanagado ti aglalaok at ang taong nagpangsit pa. Jak kaya tagbayag dito. Kat mapantanga rodan iji grocery ni Antim Ay, mabiit lang. Amangan no masabat tayo kagulat alalaki dito palengke. Sino mo? Ay, basta. Kontrabida itibiyag ko. Tunggal makita. Ay, madadang alital daw ko. Agar aram siguro kan kanya. Ay, nagadukot ni bagbagam. Umay kakitin, tamapanta ijay ayan ni auntie. Auntie, ada ka doha. Best friend ko ni Angie. Kaya't nakaniti sumra as sales lady. Naimbang na aldaw yo, ma'am. Ante ko namlatan kanyak. Kaya't mo kadi at talaga ti sumra ka sales lady. Wan ante, kasapulak ti trabaho. Nasingpet ni Angie, auntie. Nabayag kaming nga agam-am mo. Kasta ka day. Oh, Angie, amumot sigurong tiagbarian niya. Siyempre, mata. Oh, anya, auntie. Alain niyo ka din ti best friend ko? Ay na, amumot ka anakan. At talaga akasapulak ti sales lady. When awatak ni Angie. Mabalin na ti mangrugi inton bigat. Oh, nangag mo, friend. Nakaragrag sa kak, friend. Agyaman nak, auntie. Ne, di ahalan. Apay anak katakder matlatan ichay. Di yuman ay ayabanday na at taong, auntie. Iso dahi ta, jay kagurguram ako na. Kasano ajak ayaban. Katiyag na mat dagiti lakok nga in-order ko. Kasi mat no nakatakder latan dita. Alan, umay ka ditoy. Mabainsa. Umay ka, antag merienda ka. Ay, nadadail manin ti alitaw ko. Bay, amla ka di. Nagtrap-trabaho mo di taong kaasi mo. Di mo kusko silapan ta nagagat day ta abaro. Oh, nangag mo? Ante, atuit lagi tilakom. Nakita ka na punno day ta guy-guyudam akariton mo. Nakaan-anos kalakit din aya. Ala, idi sumlaang dita day ta kargam ta ag merienda ka. Saanan, ante? Day ta ti kunakmanin kan ka. Sumro ti kinaman nagbabain mo. Ala, agtugaw ka pa'y dito, itamapan kami gumatang iti merienda tayo kadag iti babalasang apisitak. Duatan anti amapan. Iba tidak ditoy. Agbantay ka pa'y laang dito grocery ko ni. Ala, intan, Angie. Kumusta ka, Connie? Apay ay akong kumustaan na. Itatalang manan na nakita. Di mo lang mo.
Kanayon ka mamimiss. Sikat na inspirasyon ko. Nuapay akayat ko ang makaturpos iti panagadal ko. Sapay na ko mga rod ata makaturpos ka. Intun makaturpos ak iti kurso ka. Kaya't nakmat siguron. Saan ang mapasamak dayta, kargador? Makaturpos iti panagadal nga. Awan lak amukon. Di na kumamot tagibasitahan ko ni. Naka-enroll kita. Baawan klasek. Umayak ag kargador. O, di nasayaan. Lalaingam nga rod. Kat sapay ko ma, tagbaligi ka. Agyaman ako ni. Dayta talaga, ti kayat ko amang ngagan, manipod kan ka. Isugayam dayjay di kagurguram ako nam. Cute mat. Natayag kan aday tsura na. Ay, di mo man dakdakamatin kanyak dayjay nga alan. Tauray anya ti bagbagam, talaga jak kayat. O, daytoy ti type ko. Day ta umawawag ka? Itaak man tinagan na. Amum. Oh, Jonel? Di anak ti bak na nga negosyante di ti lugar tayo? Juan. Sige, mabit lang tasong bata ka. Hello, babe. Babe, mamimiss kan. Ayan mo ita. Kagap-gap po mi kinyan di palingke. Agawin akon. Anda pa yung klasik. Dagasan ka ito madamdama. See you. Love you, babe. Okay. See you. Love you too. Bye. Boyfriend mo ni Jonel? Oh, apay anak laat ka. Imposible ka di ang mapasama. Ngamin, ni mami na, ada na nga to asad na iti kapitulyo. Kat ni tatang na, negosyante. Anya ko ma. Kan amom na anya ti kurso na. Anya? Management. Ngamin, kayat na nga iso ti mangi-manage kadagiti negosyo da. Nagswerte kan? At daamin sa kan ka ti kinaswerte iti biyag. I love you, Connie. Ay, ayaw na kadimot lang. Katman I love you, Junel. Nung makagraduara kiti panagadal ko, agkasarta na dagos. Anyat makunam. Saan ka di anasay-saya at no agbiro ka pa'y iti trabaho? Saan mo apakadanagan day ta? Tasyak to ti sumukat ang manager iti negosyo ti pamilya mi. Sa bagay matkati, Kano jak kayat nga agbalin ang manager iti negosyo mi. Ado mo ti pagaplayak. Pagaagawan dagdag iti kumpanya. sigurado kay ti daytan? Agtalag ka kanyak. Itapay lang. Kat makit-kita. Nga ado aswerte ti umasidag. Apaman na malagpas ko ti kurso. Sapay ko ma, Junel. Anya ang klase abalay ti kahat mong ipatakdar ko. Mabalin nga agpili, ah? Si kanto tagbalin arena ko ni. Amin to akayat mo, masurot. Ay na, naggasat akon. Tasyak tinapilim nga ayatan, Junel. Nalala nga din, subuan ka na. Saanan ka ni? Ha? Ado ti tao dito restaurant. Ay ayatan nga ko ni. Iso nga ipakitak ti panagayat ko kan ka. Kaanakan, makiinumak man iti danaw ma. Nagnag na kayon samat, Uncle. Nagapon niyo. Naggapuak dita palengke. Amumat. Ay, kargadorak ijay. Sige, Uncle. Mabit lang ang tayalaan kayo iti danom. Sige. Ay, ito ba ako mampay? Ay, ay. Ay, ay. Oh, Uncle. At iti danom. Api ngamin ang magmag na kayo kat nagado ti jeep. Ay, awan kwartak. Ay, inibus yu man siguro di kwartayo iti bisyo yu. Ay, adaman damaga kaanakan. Anya day ta, Uncle? Agar aram kadikan ka ni Alan? Di kadwayo a kargador? Wen kaanakan. Ay, jak kayat day jay. Binasted kun. Ay, sos. Apay abinasted mo kan no nagagat.
Agis eskwela pa ija university. Umanay ka di day taarason tapno aklo ti ayat na. Ay nakaanakan. Swerte ka. No iso ti mga sawakan ka. Ibagakan ka no apay. Agdangag ka anay bag. Di na kayat ti aginawm. Di na kayat ti sigarilyaw. Iso nga awan bisyo na. Uray pa'y anya ti ibagbagayo angkal. Jack kayat day nga alan. Gaputa dan boyfriend ko. Andan boyfriend mo? Uy, angkal. Am-am mo yun ni Junel? Ay amok ah. Kano nagloko day jay a tao. Ay, dandaninak nasagit ijay highway. Ang mga noadda kayo mat ijay tenga ah. Kano nagungat day jay a tao. Imala iti amana alas taog. Ay na, saan analastog ni daddy na negosyante? Ay, di mo ay amaw. Adaw ti babae na. Uray no adan edad na. Anya, ay na angkal, agar aramid kayo manan iti istorya. Ay, pudno ti bagbagak ka anakan. At dapay madamdamag ko. Adan-dani ka nun mabangkrap ti negosyo da. Gapaw iti panagbababae na. Kasta? Kaya't kanwa sinaan jay misis na. Tadi na sardangan ti panagbababae na. Ay, sige, agawid akaw ka anakan. Sige, angkal. Imagmatay may ka dito balay, Connie. Awan oras ko nga agpasyar iti balay yo. Wan nga rod, manipod na addaan kay ti trabaho. Busy ka na kanayon. Kasano? Kanayon nga ano ti customer mi kan ni auntie. Danda ni awan pa'y oras mi amangan. Oh, kumusta kayon ka ni Jonel? Amo, friend. Mamati ako nga dagayang forever. Iso, ti forever mo? Wan, nagkari kami iti tunggal may sa akalpasan ti panagturpos na. Agkasar kanin. Ay, nagmayat man no kasta? Pagpilpilyan nak nga rod no anya ti kayat ko abalay. Kasta ka di? Ay, nimot alan. Kanayon iti pwesto. O, di arman nakakuman. Agbagay kayo. Si Kantupay ti kanayon na adamagan. Amom, kayat nakakumakano nga awagan, takasarita na ka. Ngam awan mo't igatang na iti cellphone na. Ay na, friend, saan akas di alalaki ti para kanyak? Ay na, ni Alan, awan makukwarta na, ngamin igatgatang na kano iti libro. Kan, pagplete na mapanag-eskwela. Ay na, friend, saan mo nga istoryaan da di atao kanyak? Tasyak, kumita da kon kin ni Junel. Adeng, pangikabila ka dagito ilakaw. Unay katirigat mon ayaan ang ibunak kadagita, manong. Isardeng mo nga minan ti agkargador, ta ijay kalaangan balayaw. Nay, apay nga ibagam kanyak ti kasta. Kano ano pa iti mayat nga agpakargador kanyak. Uwan ata masyandakan ka. No kumangamin amin at angdan mo, kat igatang mo iti kanam, imbis nga arak. Inapigsa ka kumah, ure adan edad mo. Ay na, saan kan nga agreklamaw? Tadjay paboritom akargador ani Alan. Awanan. Ay, uwan nga ron. Si Kantisin mo bla. Maragsa kanakman para kan kuana. Hagasaman. Inggraduar na ti kurso na a computer engineering. Bilibak nga ron kan ko, ana. Auntie? Ah, ay konay. Ay manong, ni kadiko ni dayto? Ala, auntie, uncle, didak samot mabigbigan. Kasano, kat nabayag asan tayo anak kikita. Kan nakapimpintas ka itan ka anakan. Ay, thank you, auntie. Wen nga rod, manipod nagasawa kami kini Junel, imadayo kami kat italaang manan ang nagbakasyon na.
Apay pa lang ay madayo kayo. Oh, Uncle. Kargador kayo pa ilaang dito'y palengke nga aging gaita. Ay, kat anya nga iti sabali nga amo na atrabahuan. Tabamartak mat nga ron ta uncle mo. Ay, gayam, auntie. Ayan ni Ana. Ay, kwa. Kalpasan na naggraduar iti computer engineering. Agtrab-trabaho itan, iti may sa akadaklan a kumpanya. Ha? Pudno ka dito bagbaga ni Uncle, auntie. Ay, uray kas talang ni uncle mo. Pudno, ti imbagana. Nagdakkel ti paaramid na balayda. Iso ati aramidak mat. No makita ko na nakaparada jay lugan na ijay balayda. Agin lalabasak. Ket ay abanak. Ket aginom. Ken pakananak ijay balayda. Pudno ka di, auntie? Wag, pudno. Ngam ni uncle mo, bagbagaak. Tamarwam alabas iji balay daanan. Nukas na adan asawa na. Nagasawa da ka ni Anjay. Ha? Iso dati nagkatuluyan? Na-develop na siguro at kanayon nga adda idi dito'y pwisto ni Alan. Kano pinagadal na ni Anjay, iso nga agpadpada da itan nga agtrab-trabaho itinakkel a kumpanya. Padasa man asarungkaran iday di balayda. Kung natumat ngamin kan ka kaanakan. Ani Alan ti rumbang apaki asawaam. Ay kahit, kumusta ngay mati asawam nga anak ti baknang? Oh, apaya kas ti langam asim mangpan. Jaka, jijaya da kanya ka trabaho. Staff lang. Anyat serbina nagturpusak iti management. Kung saan nga agbalin ang manager. Manager? Isukat amarigatan ka ang makastrak iti trabaho. Takayat mo, manager adagos. Nagbabakit iti pagkit kita ang kanya, Connie. Nabangkrap ti negosyo ni Dadim gapu iti panagbababae na. Ipalpalastog mo ini nga agiin nagaw dagiti kumpanya ang mga lakan ka. Ngaman niya nga ita, pulos nga awan mastrakam at trabaho. Iso nga ita, agan anos tayo dito'y daan ken nailat nga apartment. Dear Mr. Lovely, Kunak man wag kasartan, Mini. Plano mat gayam ti agabroad. Jakmat ko makayat ti pumanaw. Ngam saan pa'y mat ngamin anak kagraduar dagiti kakabsat ko. No kasta, kasapulan ang mapagraduar mo pa'y idaamin. Lakay kan bagat tanton, Mini. At danton idadta. Uray may salaang ti mapagraduar ko. Uray ni Jun laan. Taison tumot ng timang paadal kadagiti daduma akakabsat ko. No kasta, agurayak pa'y iti mano atawan. Duwala ang atawan tikid-kid dawakan ka, Dani. Inton agawid agkasartan ton. Nakasagana akton, tapno maadaan ta iti bukod a pamilya. June, gaputa kayat ko ang makapag-graduar ka iti kursom, agabrodak. Thank you, Amanang. Ipagbagada na ng kantatang nga agsardengak iti panagadal ko. Saan ang mapasamak dayta? Ituloy mo, taaddaak amang tulong kan ka. Nagasat kami anaaddan iti kabsat akasken ka, Manang. Nagkorni kang agsasao. Sikapay lang ti makaamo dito'y balay, kabayatan ti kaawan ko. Saan mo abaybay andanan ng kantatang? Una, Manang. Ibagam kanyak, no adda kalukwan nga aramidan dagiti kakabsat ta. Wen, Manang. Saan ka madanagan? Ken amin na mapasamak dito'y balay. Idanon kuntukon ka. Di mi ko makayat ken itatang mo ti panag-abroad mo, anak ko. Taapay, nanang. Nasurok at 30 mon. Bumaket kan. Tirumbang kumaket makiasawa kan. Nagsaritaan mi anay bagday ta ka ni Dani, nanang. Maawatan nakmat. Nakasagana mat amanguray kanyak. Ay, pampanunutem lat at ipagimbagan dagiti kakabsat mo, anak ko. Ken uray da kayo ka ni tatang.
Ti kayat ko, maipay ko amin akasapulan nyo dito balay. Kan magatang tayo, dagiti agas yo. Napan kinasaritan ni tatang mo, di pangisaldaan tayo iti kakaisuna, adaga tayo. Tapno addag astusam nga agabrod, anak ko. Agyaman hak, nanang. Di kay madanagan. Tamasaka tayong tumatlaang tidaga ama isalda. Welcome, dito yung abroad. Ay na, naglamis gayam dito eh. Itala ang dayta. Ngaminton marwam ka. Ay, mayat ton ah. Sika, mano atawan mo nga agtrab-trabaho kas domestic helper. Sa nga pulon atawan ah. Kat nakatumpong ak itinasingpat nga amo. Nagsaya atin no kasta? Nasingpat nga rod dagiti amo ta. Wen ah, iti insingasing ko ang mga lada iti kadwak. Nagwanda dagos. Iso nga da ka ditoy. Ay na, nagswerte ak nga rod ah. Tapadak matla a Pilipino ti kadwak. Agpadata nga Ilocano ko nam ah. Uwen nga rod. Umay ka, taipakita kan ka dya selegta. Kan mangantay ton madamdama. Anya ti kayat mo? Filipino food o no Chinese food? Si Kaman, no anya ti adda dita. Napan nga may nagtrabaho dagiti amo ta. Iso anawayata nga aramidan ti kayat ta. Feel at home kalatta ditoy. Oh, Kat, kumusta ka ngay? Imayak dito yung computer shop. Tapno maka-video call ka lang, Mini. Naggastos ka pa ilaang. Manulang na tinagastos ko. Kat, kumusta ka ditan? Nasayatak mo't ditoy, Dani. Ado ti makan. Nasingpat dagiti amok. Nasayaat no kasta. Amangan mo't no addan sa bali akadi-date mo din ha? Ha? Awan. Apay kumangay nga ramidagan katikasta. Si kalaeng tinangikaryak, iti ayat ko. Si kakit di amangan mat, duadan sa bali akasin sinarak mo dita. Ay, jakto pa'y rumrumar. Dito kami laang balay ti Pilipina mo't laang akadwak. Kasta ka di? Basta laglagi pum Ay ayatan ka unay, Mini. Kasta akmat kan ka, Dani. Nagipawitan ni manang mo iti kwarta, John. Una nang, kuna na nga igatang tayo iti agas yung ni tatang Duma. Ti Duma, pagpatarimaan ka no iti balay tayo. Nasaya at man no kasta, anak ko. Ay, kaya't ko kumamot ang makasarita ni manang mo. Di kayo madanagan. Inton sumaro nung umawag ni manang, ibagak amang ipawit iti igatang nyo iti cellphone. Gumatangak mo iti cellphone ko, tapno makasaritak tumot akanayon. Unman, anak ko. Kanayon mo't nga ibagbaga na amayat ti kasasad na ijay. Iso di ti agdanda nagunay nanang. Sakbay ang mapantag pasyar. Mabalin ka di akadwaan nakpay amang ipawit iti kwarta iti Pilipinas? Wana. Apay, agpawit ka manan. Wan, igatang da kano iti cellphone. Kasta? Awan ti mabatbati iti sweldok, sita. Nasgan mat ang da urnong mo. Saan ang mabalin nga ipawit mo amin kadakwada? Wan nga rod. Kasano nga ito nagawid ka? Oh, di awan ton urnong mo. Sapay kumaa, ta saan ang mapasamak dayta. Sapay agkasar kami iti boyfriend ko no agawid ha. Oh, kita ang manday ta. Sa bagay, makatawanak payla ditoy. Ado pa'y apanawan tapno makaurno nga. Manang,
Amungatan ni Manang Mini. Tian niya. Ngadan sa bala girlfriend ni Dani. Adan sa bali a girlfriend na. Kudno na bayagdan. Sanan sa mauray ni Manang. Naskan ama-amman day ni Manang mo. Sige nanang. Ay, ibagak to kani Manang. Halo, ading ko. Kumusta kayon? Nasayat kami, manang. Agis eskwela ka matlaang? Good, manang. May salangin na sen, makagraduara kon. Nasaya at no kasta. Ni Nanang, ayan na? Kasaritam to inton, madamdama. Adang amin ibagak, manang. Anya dayta? Di mo ibaga ang mga sawakan? Ay, makaungatak lakit di. Umuna kami pa'y mat ni Manong mo adani nga agkasara. Manang, amo ka nasakit kan kada ito'y ama-amuam. Ibagamon nagadulakit din apa sa kalyem. Adan sa bali a girlfriend ni Manong Dani. June, gayem na lang dayjay. Wano, kasinsin na. Siyak ti ay ayatan ni Dani. Awanan sa bali pa'y. Kahul-holding hands na di babae. Kasano kumakasinsin na, manang. Ken, damag dito'y lugar tayo. A girlfriend na. Kasta ka di. Di pa'y lakalman nga awagan ka, Dani. Apay adi ka sumungbat. Pasensya ka, Mini. Kan, apay adi mo kayat nga ag-video call ta. Kayat ko makita, no sa dino ti ayan mo. Mini, Di mo kunaan, apod no ti ipadpadamag da kanyak, nga addan sa bali akaayan ayat mo. kwa, Agpod no ka kuma, Dani. Adda ka din sa bali. Juan, Jack Ilibag. Addan baro ang girlfriend ko. Kad adak ita dito'y balay na. Anya? Apay, Dani. Kunak man no adda nagsin na patanta. Lading itag. Ngam di ka mauray. Jack pa'y amukit niya. Amangan, no i-extend mo ti pa nagtrabahom dita. Sige. Good luck kada kayo iti girlfriend mo. Sapay ko ma. Tanaragsak to ti panagdan nayo. Sita, ag-extendak iti kontrata. Uwan man, tasyak ti agawin. Mailiw akong kadagiti anak ko. Apay akayat mo ti ag-extend? Nangasawan di boyfriend ko. Ay, unay matan? Nakabirok iti sa bali. Katidamag ko. Inton umay abulan ng ti kasarda. Iso adi mo kayatan ti agawin. Saan pa'y laang? Palpasak pa'y laang ni ading ko iti panagadal na. May salaangan asem. Malpasan iti kurso na. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Nanang, madikaditirik nayo? Juan, iso nga agid ida. Ni matatang mo, napanakinita yitarakon na kaldeng. Ibagam akin ni June, nga agpa-doktor ka. Saanon, kabaul aktibagi kanak ko. Ayan ka din ni June, Nanang. Kasaritak man? Awan ni John, anak. Ha? Di na minsan nga'y mawagak di tabalay. Awan manan ni June. Apay Nanang, papapanan na. Damagak ko ma, noan niya ti kayat na arigalo inton aggraduar. Mini anak ko, nasken ama-amam ti pudno. Anya dayta apod no? Awan dito'y balay ni John. Kung saan mataan nga gis-eskwela. Anya? Taapay! Nagtaray da iti girlfriend na.
Unay matan. Kunak man no aggraduaran. Saan anak ko? Di mi amukin ni tatang mo no sa dino tinapananda iti girlfriend na. Sayang dagiti adu a sakripisyo para kenkwana. Huwag nga ron anak ko. Kakaasi ka nga grigrig at itabro. Nag-extendak pa yan iti kontratak. Tapno mailepas na lang ti panagadal na. Amok dayta anak ko. Kat, asino ngayon ti mangipan kada kayo iti doktor? Dagiti daduma kakabsat mo. Kadkadwaan da kamapan iti ospital. Kasta ka dinanang. Sige, tamang ipaw itak iti pagpadoktoryo. Ay na, naragsakak iti bakasyon ko, sikat. Ay, ngam siya kami tinaggastos. Imbagkan ka, sita. Ta nakabakasyon ka. Sumaruno ka. Kaanon di bagbagam a panagraduar di pagad-adalam akabsat mo? Saanan nga aggraduar di kabsat ko? Apay saan? Kat nun nang itaray iti babae. Anya, matan? Di nalapin ang panuno ti ado arigat mo? Makasangsangit ak nga ron iti kasti amapaspasamak iti biyag ko. Ay na friend. Saan ka nga agladingit akasta? Kasanumat nga mihin. Awan tinagbanbanagan dagiti ado arigat ko. Hello? Hello, manang. Asino da ito eh? Mi Jun, manang. Jun? Pakamanin na ka. May talaga umawagakan ka. Mabutangak ngamin. Kapo iti inaramid ko. Apay nga imawag ka. Agpatulong ako, mamanang. Sanak lamam mo. Tada ka sa pulam. Duan atawan. Adinak kinon kontak. Sorry, manang. Tulungan na ko, pangasim. Anya tinapasamak? Ni misis ko, aganap. Katnas ka na mo opera. Awan mo't kwartami. Isung agpatulong akon ka, manang. Unay matdaytan. Di mo lain sa ganaan ti panaganak ti asawam? Talaga ka di mo kaya ti sumurot kanyak arumwar? Agpasyarta mo't ata day off ta. Dituyak latan. Isupay manan ti magastos ko. Kas kalasaan abalasang. Kayat ko kumati aglon. Mabalin ka ding alaan ka kas co-maker? Ay na, dahito ti maibagakan ka, Mini. Narigat ti aglon dito abroad. No aglon ka, saan kanton ang makaawid? Taday tantulaangan agbaybayan ti aramidam. Kasapulak ngamin ti kwarta. O sige. Mabalin asyak ti ag-co-maker. Ngam dahito ti maudi a panagloan mo, ha? Diyak kayat ang mailumlum ka iti utang dito'y abroad. Hello, kumusta? Dakaluntoy ka, anak ka, manang. Nakita mo ka dito send ko picture na. When nga rod? Nag-cute. Birthday na nito umay asabado, manang. Aya, Kat. Anya nga iti regalo? Mangipawit kalatan iti kwarta, Mano? Uray 5,000 latan. Sige, agi pauitak. Agya manak, manang. Isend kong tulatan, video no birthday na. Sige. Di yu liplipatan nga imbitaran na ng kantatang, ha? Apay adi mo ibaga kadagiti kakabagyam iti Pilipinas. Amadama nga agpapaagas ka dito abroad. Diyak kayat ngagda-nagda. Kasapulan ama amwanda, tadida kasardengan a daw-dawatan. Kat kasano nga iti agas mo? Wen nga ron.
Pampanunutan dagiti amo ta, apagawidan da kalaangan. Tapno ije ka Pilipinas nga agpaimbag. Anya ti makunam iti dayta. Nanang, saan ka di nagmayat akitaan ti panaglenak ti init? Wan, mini anak ko. Gamnas kan nga agawitan. Tani, nalami isen ti puloy ti angin. Amangan numakapadakas kan ka. Nanang, ay, nagsakitak. Gapo siguro iti over fatigue, kaskada stress. Ay, kaasi ka matanak ko. Agam di ka madanagan. Adda kami kinitatang mo ang mga iwan kan ka. Oo. Agyaman ako, nanang. Agsangit ka man, anak ko. Apay akastoy. Ayan, dagiti tattao at tinultulungag. Hindi napigsak. Diyak man laida makita amang sarungkar kanya. Apay akastoy tinagbanagan ti amin. Dear Mr. Lonely. Ay na, makaadok man ti mangan ita, Manang Susan. Ay naading ko, aginayad ka laang iti panangan mo. Ay, nagimas nga tinlutom nga adobo apato, Manang. Ni, nabsog kan san manong lito. Amano maimpatso ka, sapay rabii ita. Saan ka man asutil, Ronalyn? Sikat ti agdayet. Ay na, nagimas at talaga ti dry adobo apato. Ay na. Ala, mangan kayo kit din. Dinner laang mat ngamin nga agsasango tayo amangan. Tadamot trabaho. Wan manang, iso a happy family tayo, no kastoy arabii. Husto ka ading ko. Ayun gayam lito, kumusta mo ti trabaho? Kwa, Manang. Apay, sakit insardeng mo pa iti agsubo. Saanan asimrek day ta iti trabaho na manang. Ne, apay ngay. Di mo't imbagak ng anusam, tatalagaan na rigat no agdadamo ka iti trabaho. Nakarigrigat mo ti agbalin abagar iti grocery. Agbiro ka klangan iti sabali a pagtrabahwak. Jack pa mo makatugaw. Inawis nakmat ito iigit ti baybay, Susan. Anda ka di parikot, Lams? Nilito man. Apay niya ading mo. Ay, nagikat manen iti trabaho na abagar iti grocery. Nagikat manen? Wan nga ron. Awan aanusan gikapsat ko. May katlonday ta trabaho na nagikatan na. Wan nga ron darol. Tubngaram ngamin Diyak kayat nga agpasugnod kanya. Angam no saan mo atubngaren, kastalatan ti aramiden na. Diyak kayat agumura kanya ti kapsat ko. Amumat ada kaming tinagsisin na ranay. Manipod na tayo dagiti naganak ni. Ti panang tubngar, kat panangisakit, Susan. Amirisam day ta. Apay dagitain lasin mo anatang, bakit? Itad kantuman ka ni Susan no sumangpaut. Sa bagay, awan ti makunak iti day ja akaroba ta bakit? Nagagait kan nasingpait. Wan nga road pidreng. No sa bali laang dayja balasang, idi pay lang anak asawa ah. Wana, sa pay adamet nobyo nan. Kan adda pay napinta sa trabaho na. Naasidagmatan ka data ni Susan. Kasla anaktan iti panagriknak. Kasano kat nakasingsing pahit. Sa pay naisam. Sana kaskadagiti dua akakabsat na. Di mo dilawan idat agtutubo tapay laang. Talaga kit di na idumada kini Susan. Ne, adda kayo matgayam dito paraangan nyo na nalina. Tatapid ring. Ay na, pagsarsaritaan da ka laang itay. Apag iso matisangpet mo. Alaam dagito'y natang ngayon lasin ko. Ala, kababain mo't nana. Kanayon dak apadawatan iti bunga ti mulay oh.
Alaam kit din, balasang ko. Saan kayo nasabsabali kada kami? Di ka pa'y matnakainaw, Ronalyn. Madamdaman ton manong. Ala ka, day talarupam tininto na ram. Nagsao ka mat. Amang ano kayat mo ay pulong ka kun ni Manang Susan? Anya ko matiipulong mo? Asaan ka na pa nag-apply ti trabaho? Ngamkit di, nagmalmalam ka nag-cellphone. Inton lonis ton. Masadutak mo't detayin na rumwar. Nagkuyom ngamin ti panawon. Oh, makitam? Sika talaga, Manong. Di nakman dilawan. Tauray sika. Husto ka di tinangag ko lito. Saan ka nang ipasa iti requirements mo iti may sa akumpanya nga kasapulan iti checker? Kwa manang. Inton lonis ton. Unay mo't daytan ading ko. Di na kanon kaya ti agobrapay, Manang. Aktal na ka man, Ronalyn. Saan ka makisamsampitaw? Ta saan mo nga muti bagbagam? Sinurot nakmat iti pagmulmulaan mi iti natang Susan. Wala na. Napintas dito'y kayat ko. Wan, prisko ti angin ditoy. Wala na. Kayat ko mati makarelax itata day off ko. Apay, adda ka di parikot mo. Ni ading ko alito anana. Apay, Kaslaawan mo't plano na agtrabaho man. ay, naglakan samot ngamin ang mga agtrabaho. Huwan nga rod nana. May sabulan na laang ang nagtrabaho iti grocery iti. Nagikat nga awan gap-gapuna. Ay, bagbagaan, balasang ko. Kasaritam iti nasayaan. Inaramid ko nana. Iso na laang tapanagritnak. Kat nakasanggir dalat ta kanya. Uray no kas na adadakkeltan. Kasta nga rod ti madlaw ko, Susan. Wala na. Amoy umat amanipod na tayo dagiti naganak ni. Siya kunti kaslananang ken amada. Namkit di, kasla didak mo't kayat atulungan iti adu arigat ko. Harold, api nga inawis nak ito'y paborito ta restaurant. Kaya't ko ang makapag-dinner ta aduduata, Susan. Apay, naumakan akadwata dagiti kakabsat ko? Saan mait? Ngamkit di. Kaya't kumayat nga intimate ti dinner ta ita. Sika talaga. Awan mo ti okasyon ita Uray pa'y. Kaya't kumayat nga da privacy ta. Ayun gayam, kumusta ti trabaho? Nasayata na damag mo, Susan. Na-promote. Siya kon ti overall supervisor ita. Kaya't ngimatumat ti sweldo kon. Oh, talaga? Iso anas kan nga rod nga ag-celebrate ta. When lab. Kaya't ko ngagsimpata ko mamatan. 30 kon. Kaya't kumatan ang maadanta iti anak. Diyak kaya't nagkuribet-bet kanton. Kat ubing pala nagiti anak ta. Manong rito, aldawan. Di mo't ada trabahom ita. Saan ako nasumrak? Anya, ngumapay. Nagrigat mati trabaho ka. Ay na, awan pa'y makalawas mo ang nagtrabaho na umakamanan. Nakarigrigat nga rod. Tulang ka kadi. Sana katulang, Manong. Agasam ngay. Kunak no checker lang ti ubrak. Saan mat? Tagi bagkatak mat kadagiti kinarton. Nagdadagsan pa'y. Ay, Nukas na, nagikat ka manan iti trabaho dito. Ha? Da kayo mat gaya manang. Kunak man no simrakan iti trabaho. Nagsubli ang tadda na lipatak. Jaklem pagarup ana uma ka manan iti trabaho. Kuang amin manang. Nagrigat ngamin. Marigatanak. Awan tinalak at trabaho lito. Amin at trabaho, narigat. Nang runa kat agdadamo ka pa'y laang. Ay, kaasimot ni Susan bakit? taapay, Pedring. Kasanaw, nagikat man gaya man iti trabaho na nilitaw nga adi na. Ay, un nga road. Dayjay, nalabsak man itay iti balkonda di tabalayda. Nakaidda nga agsilsilpawn. Na, si kansamo ti Maritisan lakay. Pudno mo ti bagbagak. Ay, amo da ngamin nga daniman ang daamang pakpakan katakwada. Ba nagasa na rumbang,
Saan mo't nga agnanayon nga kakabalay da amin? Nanalina, umayak man. Tata Pedring, adda kayo. Ay, iduron mo lat tanday tarwangan. Saan anak kalakday ta? Seryoson sa matibag am Harold. Tainawis nakpay dito igid ti baybay. Diyak ngamin kayat nga da disturbo. Wen nga medyo adayomat dito eh. Saan mataparikot day ta? Tanda matlugan. Wen matkit di addan kabukbuko da maalugan. Wen Susan, inlako ni boss kanya. Nalakalang ti panangilako na. Sakat installment pa'y. Dakil abanag daytan. Wen lab. Kat napalabas matan ti may sa atawan na nagtulagan ta iti. Nga anya. Imbaga mi di akalpasan ti may sa atawan katagsimpatan. Saan ka ngay mandugot iti? Tako na mga agad-adal pa lang ni Ronaldin nakabsat mo. Wen, agpayso. Nagtulag ta iti. Ngam saan pa'y mat ang nakagraduate ni Ronaldin. Taadugayam ti failed subject na iti naglabas. Anya? Ay, kasta unay nga ungot ko iti. Ngam awan mabalin ko. Mabalin talatamat ti agkasara. Duata namang paadal ki ni Ronaldin. Siyak ti aking obligasyon kadag iti kakapsat ko. Diyak kaya't amairaman ka. No kasta. Saan mo pa'y amatungpal ti? Lading ita, Carol. Ikanak kumapay iti may sa atawan. Kalpasan na, umanugot ako. Manang, apaya saan ka matimtima? Baybay ang daklatan, Ronaldin. Maikawak ngamin. Manipod itay simmangpot ka. Di ka pulos nagsasao. Sa ita. Agsangit ka mo dun. Awanan ni Harold. Anya ti kayat mo asawan nga awanan ni Manong Harold. Nangasawan iti sa bali. Anya? Saan ako na mauray pa iti may kadwagon daw. Kastagayam. Ti amok ngamin katagraduate ka ita semester. Ngam saan mat gayam. Ala, siyak pa'y gayam ti makagapo. No apay anagsina kayo. Diyan mo ti suwag ita, Ronaldin. Diyan mo. Sorry, Manang. Sorry talaga. Nakaumay kamot dito'y balay, balasang ko. Uwan na nalina. Malagip ko ana sa uyo iti. Nga agigan ijay sentro ti may nga anak yo. Wan, apay aya. Nana, mabalin nga ta makipag naadak pa'y lakadakwada. Uray may sabulan lang. Ay, kat mabalin Sakat am-amo na kapay ni Loreng nga anak ko. Takanayon ka nga istoryaan kan kwa na. No kasi ama pa nakagpasyar iya balay da. Pakibagayon tuman nga rod kadakwada, Nana. Kastamot din ay iti manugang yo. Wan, yawag ko kadakwada. Agyaman ak, Nana. Ay kasanon dagiti dua kakabsat mo. Nahustuan dan iti tawan, Nana. Isuod at ti makagapo. No apay akayat ko ti umadayo. Sige, maawatan ka. Wan, maawatan ka, balasang ko. Ronaldin, nakaluto kan? Masadutak, Manong. Napuyat aki di rabi. Anya nga rod nga iti pamigatan ta. Si kamot tan ati agluto. Siyak mutla ka na yun ng taglutluto. Sikat ti babae. Iswa sikat ti agluto. Saan arason day tamanong? Babae man kan lalaki, parehas itan. Mapanak lang nga rodan gumatang iti lutong ulam di takanto. Nasaysayaat pa'y Manong. Tapno agisangak latan di ta rice cooker. Ay, Ronaldin, madlaw mo ka di. Diyan niya, Manong. Ni Manang Susan Saan mat unayin ang matimtimag? Manipod nag-break da iti boyfriend na. Wan nga ron. Kasla siyak pa'y ti mapabaso di tinapasama kadakwada. Saan mo mat abasol? Saan mo mat idaalinakdan iti panagsimpada ko ma? Isumot. Isudamot laong ati akin basol. Saan kumot nga imbaga, saan pa'y nga agasawa ni Manang?
Nangag ko tinagtungtungan nyo. Ha? Juan, basol ko ti amin, Ronaldin. No imanugot ako mga agkasar kami kini Harold kalpasan ti may sa atawan. Saan na ko mga insukal? Adda ka pa'y gayam di tamanang. Kunak no simrot kan iti trabaho. Di yu mo, tal daw kayo nga agririing. Ngam sa anak pa'y asumrak ita. Manang, apay dagit amaleta. Ijayak pa'y lailing agnad. Itikas na, asidag iti trabaho. Ang manang, kasano kamin ka ni Ronaldin? Di kayag danag. Taitad ko lat ti allowance yo. Apay pa'y laang manang. Kaya't kumat amabaliwan taglawlaw ko, Lito. Manang, nauma ka din kada kami. Saan? Ngam kiti. Kaya't ko ti makapagpanunot anaimbag. Manang. Sapay ko mata maawatan dak, Lito. Tamanipod idi. Da kayon ti pinampanunot ko. Ngamday tati karim idi, kadagiti naganak tayo. Anya akari. In karim, asaan na kami abaybayan kini Ronaldin? Apay, binaybayan kayo aya. Saan pa'y mata? Adan ti tricycle nga inarkilang manang. Nasaya at nasapa nga imay. Talaga ka di adida kan malapdan nga agnaud iti ili, manang Susan. Nakaikada nga kon Ronaldin. Kasano kami ngay kani Manong Lito? Saan kayon nga ubing ababasit, Ronaldin? Ngam, saan kami anarwa maawan ka dito'y balay? Daytakat nga ron. Saan kayo anairwam? Pakawanan na kun manang. No siyak ti makagapo apo manaw ka. Awanan day jay. Bay amon. Ngam kati. Kayat ko ti makapagpanunot anaimbag. No agbaliw ti panunot mo manang. Agsubli ka kumaadagos dito'y balay. Wan. Ngam bayat ti kawan ko. Da kayon ti makaammo dito'y balay ken nilito. Wan manang. Katsapay ko mata agsubli kan tumatlaan. Naimbag na aldaw kada kayo amin mga kakabsat. Ita, padisaritaan tayo tita luma istorya iti di an alon dinano dumbeg kalain iti rugi, kasla simpo, bed daen iti pamilyang Pilipino, at dati lamisaan, at dati adobo, at dati trabaho, at dati ayat, at dadagiti kari, at dadagiti panarat ay kasla mabalin pa'y emagunod no at tinulong lain ti pamilya. Niyem, ay apo, no sumret tayon iti unag dagitoy na istorya, at balin idagsan ti amin, at balin inakapait ti tumalsaw, ken mariknam nati kadakelan sugat saan na adapuan nain iti kabusol. No dikit kadagiti mismo etatao maayayatan unay ti puso. Iti istorya ni Manang Susan, nakita tayo ti may sa babay nakaslananan ken manang iti addamat. Isuti at luto, isuti manisagana iti makan, isuti man pakalma iti balay, isuti adsadan iti bukod na iragutapno at damaytad na kadaditi kakabsat na. Iti labi na adda adobo iti namisaan, kasla nalagsapda amin, at kakaasi, at kakabsat, at tatalatnong dakas may sai, happy family. Niyam iti likudan datad simpo ipanganan, at dagayan tinaidulin ipanakabanog ni Susan. Nilito, adina, adikas ikas iti trabaho, saan makaibtul iti rigat, iti glossary, iti panagbalin ibagero, iti aniaman na aramid ikasapulantianos. Ket no dumbig ka ni Susan, maratnam ti puntot na, niyam saan data ipuntot daputa saan na ay ayatan ni Lito. Puntot data ti tao nga nabanog imansalo iti amin, tao nga kayat nalain makita daditi kakabsat na naadtakdal iti bukod da isakat. Ket nilunalin, adda pa'y panadadadan na, adda pa'y requirements, adda pa'y padlagbaynan, ket ni Susan, uray bumigat ti bagina, ibadbaga na lata, itultuluyo, adap, itumulong kada kayo. Dito mo nakakabsat, at sakit tirik na, taado kada tayo ti amamu ti kasta itao iti pamilya, data may salasaan makaibada yi nabanugakon, tano isadan nati adsud, kasla ad takaw ti antero balay. Niyam ti mas nakasakit pa'y, adda ni Harud, tinalaki inanayat ken ni Susan, tinalaki kayat na met kuma manggugi iti bukod da ipamilya.
Napromote ni Harod, na nato ti trabaho, na nato ti pangarap, kit iti may sa idinanda kaslapang rudi kuma iti napintas ti masakbayan, intugot na tinapatid sa ludsod, kaano pa'y naadbiyad da iparametlain kadakwada. 30 anyos na, kayat nanti anak, kayat nanti asawa, kayat na ni Susan met ti adbalin at sentro ti bed na. Kit dito iti reaksyon ko, na nakakabsat, awan ti kontrabida inalakay, tudtuduan. Tani Harod, ada metrasona. Ni Susan, ada metrasona. Ket ti bed, kasto iti kinapait na, daduma igubat saan inaerwar iti balay, saan inaerwar iti kalsada, no dikit ada iti nadbaetan ti obligasyon ken bukod eragsak. Nanikeding ni Susan na ituloy pailain ti suporta kada diti kakabsat na, nanamnama no makagraduate ni Ronaldin, no makatakdar ni Lito, mabalinton na isuna met ti mangpili iti bukod na ipuso. Kalpasan ti adu ipanaguray na damag na ni Harod saanan inaguray. Nanasawa iti sabali. Ay, data ipaset kasla adda agkupas iti lawag ti balay. Ni Ronaldin agsangit, agpakawan, tamarit na isu tiga puno apay napupaw ti ayat ni Manang Susan. Ni Susan, uri na saludsod ti puso na, uri na bulak ti pangarap na, saan na inbugyan ibasulan dagiti kakabsat na. Kit dito'y tinakapadagsan, daduma imanang, daduma inanang, daduma itao na at sakripisyo, saan maawatan adinday naladawan. Kit no umay ti aldaw dagiti tinulungan da dadan iti bukod da ibiyad, sa diay da pailain marik nati kinaawan ti tao nga nang salo iti amin. Data ti aran ni Susan, ti panagayat iti pamilya na pintas, no awan ti panakita-kita iti sakripisyo ti maysa, ti ayat at balinmet na utan makabanog iti kalaruat. Kalpasan data, sumlet tayo met iti istorya ni Connie, ken dito'y ket may sa klase ti drama naman ipakita kada tayo no kasano iti kinalastog, ti pananpini iti kinarangay, ken ti pananlayas iti napudno ay tao ket mabalinad subli ikasladaluyon. Ni Connie, idigugi, ad sapul iti trabaho ka sales lady iti grocery wano palengki babaen ken ni Angie ken ti Ontiana. Niyam uray kasapulan nati trabaho, at dati kinamaasimas na, at dati balina iti lugar, at dati pananibaba na kada diti tatao makita na naugubin ti kasasaad. Ket dito'y sumet ni Alan ti kadador. May sa ilalaki na adkarkarda, at trabaho iti init ken din at, niyam at dati respeto, at dati anus, at dati pangarap. Ni Alan, at panuray, at pakaasi, at pakita iti panagayat ken ni Connie iti napakumbaba iwadas. Nam anya ti inaramid ni Connie. Inalilaw na ti bukod na imata, ta iti panatitana, kadadurlain ni Alan, awan kwarta, awan posisyon, awan blamoy. Ket no dumdig ka iti kastoy, mapakuna ka, ay apo, adugayam ti tao saan ikitaan ti puso no awan ti adilap na kwarta iti sakana. Ni Connie ket addaan iti boyfriend, ni Tunal, anak ti negosante, kasla kumpleto amin, pamilya inabaknang, negosyo, panako, ikasla fairy tale, kari no makadladwar isuna, at kasalda, at balina pa'y manager iti negosyo ti pamilyada. Ket ni Connie, pinili na data ila nati masakbayan. Pinili na ti lalaki na at parparan makaitad iti komportable ay bayad. Pinili na ti pangako maad pintas iti niwat, niyam saan pa'y inapadas iti badyo. Niyam dito iti naindaplan ipasamak, at dadag iti tao iti adlawlaw ni Connie ay manbalag ken kuana. Ibagad ang asaan ikasta kapudno ti adparan ay dayaw ti pamilya ni Glenary. Adda damag ti panagbababae, adda damag ti negosyo maad pababa, adda kinaalis to, ikasapulan na kumama din dyan. Niyam kas iti adunga agayat, inakarudyan ti adden deadline iti kayat na iden dyan, saan na pinati. Kinunanang ha istorya lain, intriga lain, panagimbento lain dagiti tatao. Ket iti sabali ibanyay, ni Alan na inaksid na, saan inagsadden. Saan inadbiso, saan inagininom, saan inanikaro iti bed na dapo iti panakalais. Inaramid na ti kasapulan, nagadal, nagtrabaho, naganus, adinda nakadladwa iti computer engineering ken nakastrak iti dakyal kumpanya. Ay, manakakabsat, dito iti klase ti turning point na makapagsao iti puso, ti tao na inuyaw mo idi, isuna pa'y gayam ti agbalin ipamanagnak na saan, ti addama, kasasaad ti mangikedan iti masakbayan ti maysay tao. Ni Alan, manipud kagador, nagbalin professional. Kat ni Connie, adda pailain ken ni Glenary, niyam ti glamour ay namnamayan na, minugyan ay nagdardaras imatnad. Tiniguslo ti daddy ni Janelle na bankrupt, ti panagbalin na manager nagbalin lain ilanati saan, inatupali kari, ken iti kamaudianan, makita tayo ni Connie di saan manager iti dakel opisina,
No diket makipagbiag iti ayan ti rigat, aganos iti apartment, at sango iti realidad na saan, ikas iti inaldaw na ipanagpapartuat. Kit dito iti reaksyon ikasapulan iibaga, saan i-dates ti mangarap iti nasaya at ibayad, saan i-dates ti kayat mo makatawid iti rigat, niyam no ti panagpili mo kat napno iti panalay ti iti tao maawan pa iti ima, at subliken ka dayta ipanamukom. Niko ni, saan na napukaw na ni Alan, napukaw na met ti gundaway maayat babaen iti tao nga nakita ti patag na ulay idi awan pa iti amin. Ket ti kasakitan na, idi makita naman na ni Alan na addan tinaran ay ibeyad, addan lastato na, addan trabaho na naladawan. Data ti ayan ti aral, adu ti adpalan nabaknan nem awan ti pudno pundasyon, adu met ti adpalan napakumbaban dem adda tinauned masakbayan. Saan na amin ikumarkarda iti palengkiket awan pangarap. Daduma, kadada iti addama ti aridad, nem iti masakbayan, isuda ti mankarda iti balidi. Kit ita, sumlet tayo iti may katluma istorya, ti istorya ni Mini, na para kanyak, may sakadaditi kakaro ipangsanitan tadaytoy ket istorya ti aduna bahi, aduna manang. Aduma anak na imadayo iti Pilipinas saan daputa kayat dana ibati ti pamilya, no dikit daputa awan sa balidi. Pamuspusan tapno agbyad daditi ay ayatan da ni Mini, at trabaho abroad kas domestic cowboy. Sa kapulo itawan mga kakabsat. Sa kapulo itawan ipanagubar iti sa bali ibalay, pananaywan iti sa bali ipamilya, pananisadana iti makanti sa bali, panagidtul iti lamis, iti iliw, iti banob, iti kinaawan ti bukod ipanawan. At dani-dani ti ayat na, ti lalaki nanikari na agulay kenkuana. At dati paharap danano adawid ni Mini, at kasalda, mangrudi iti bukod da ipamilya. Nam ni Mini, saan pa'y makaawid? Apay? Takasapulan na pa'y paadalan da diti kakabsat na, kasapulan na natulungan ni nanan kentatang, kasapulan na bayadan ti agas, ti tuisun, ti amin pangkasapulan iti balay. Ket uray ibadbada ti daduman nalakayen, na bumakiten, na panunatan na met ti bukod na ibiyad, ti subat na ket kaslapa ko naipako iti puso, saan pa'y, adda pa'y kasapulan ti pamilya. Iti upload, ag video ko isunat, agipawit iti kwarta, ag saldan iti bukod na gastos tapno adda maytad na idyay Pilipinas. Adda met panawan ikayat na gumatan cellphone tapno masalita na kanayon ti pamilya, nem no may kedeng ti sweldo, awan mabati. Ay, dito iti pudno ibed ti adu, ti sweldo ikasladakel no kitayan dagiti adda idyay balay, nem iti ad trabaho abroad, tunggal sentimo adda pagtulunganak. Ken kalpasana, dunting ti una idakel as sugat, nadamag na ni Dani, ti lalaki na nanikari na agulay, addan sa bali. Idi tinawagan na saan ikayat at video ko, saan sumubat nalawad, adinda inaamuan na adda dayam iti balay ti sa bali babae. Dita, nariribok ti lubong ni Mini. Nem anya ti inaramid na. Saan pa'y inagawid? Nag-extend pay ti kontratana. Apay? Taadda pa'y ni June ni kasapulan makaipasa, kasapulan makadladwar. Kitain niyo data, mga kakabsat, uli na dadaal ti puso, ituloy na pailain ti panagtrabaho para iti pamilya. Uli ti paarap na ikasal na pukaw, ti paarap na para kadagiti kakabsat na saan na pinabayaan. Nem ti bayag, no pastalain ko mati sakit, makapagsaddan siguro ti puso. Nem adda pa'y nakarkaro. Namnama indi minina ni June ket adiskwela, ad tulpos, at balin erason no apay nadanos isuna iti adu itawan. Nem na amuan na isaan dayam na adiskwela ni June naddaya. Napan iti girlfriend na. Naibus ti kwarta, naawan ti bumada diti sakripiso. Ay, dito iti klase ti paset ti makapagpukaw ti addendended, sayan da diti aridad ko. Saan na indi ta kwarta, kakabsat? Data ket rabi di saan nakatulog ni Mini, data ket sakit ti likod na iti panagtrabaho, data ket panagkulan na iti makantapno adda may pawit, data ket panagpidin na iti bukod radsaptapno adda maradsakan dagiti adda iti balay. Ket no ti amin data nagbalin nain ipagbayad iti panagleplipatan ti sa bali, anya na iti mabalin eritnaan ti may sa tao no saan panakadaday. Niyam uri kasta, no umawad mi June kalpasana, saan daputa at babawi lain, no dikit daputa kasapulan naman ang titulong, tati asawa na adanak, awan kwarta, kasapulan ti pandastos, ni minikit nakasamumanan iti napait at desisyon. Dito ay napakuna ka, apay pay. Apay pay itulungan ti tao manandaya, nan sayan, nan nipat. Niyam dito iti kinapait ti panagayat iti pamilya.
daduma ipuso, uli na sugatan, at nukat pailain no papamilya ti adtupto. Ni Mini, imbes imansarwalain, tinulungan na pay, nagbalin pay kumikar itinuan, niyam binalaga na nasa anan na ulitin, sa anan da at pabataw iti utang. Kalpasana, at tultuloy pay daditi daw dawat, kwarta para birthday, regalo, gastos, imbita iti pamilya. Ket iti lapsid data, ni Mini, isumet ti at sakit. Over fatigue, stress, panaglamis, panaglabas ti tawan iti sabali, padilian. Nam anya ti kayat da? Saan ko maipakaamo, tabaka madanadan? Nem iti unag ti pusuna, at damay sa isaludsod nga at pusin iti kalaruana, ayan dagiti tatao iti nulumak iti napigsap. Apay ita ay nakapsutapon, awan ti sumarak kanya. Ay, dito iti kangunaan as sugat ni Mini. Saan na indeto'y betrayal ti nobyo, saan na indeto'y panandaya ti kadsat. Deto'y kit panakaawat na dadumai pamilya, mas alisto da manawat niyam agsubat iti pananaywan no si kametan ti agkasapulan. Kit no pagsasalunuan tayo da dito'y etalo nga istorya, adda may sa imansake, dumtin kada tayo, kaslabdaw iti kapilya iti baryo, ti sakripisyo na pintas no adda panadyaman, niyam makapatay iti puso no agbalin e normal daan kadagiti agawat. Ni Susan sinaprepislo na ti ayat na para kadagiti kakadsat na. Ni Connie sinaprepislo na ti pudno e ayat para iti sayup e kinanded. Ni Mini sinaprepislo na ti entero e panawan na abroad para iti pamilya isaan amin e nakaawat iti patid tila dinit na. Ket da tayo'y dumdid saan daan kumangad sao iti kakaasimet ti. Kasapulan isaludsudan tayo ti bagi tayo, adda kaditaw iti bed tayo makanayon imangted, nim saan tayo pulos saludsudan no nabanudyan. Adda kadimanan Susan, alan, weno Mini iti adlawlaw tayo nga inusar tayo ti kinaimbad na adinday nalipatan tayo nga adda. Metpuso da? Ta iti kamaudianan ti drama sa online i para padsangitan. Para dito'y iti panandriin kada tayo. No adda pa'y panawan adyaman tayo. No adda pa'y gundaway at pakawan tayo. No adda pa'y tao nga agul-ulay iti pananbigbid tayo, saan tayo kumanga urayan na agbalin inaladaw. Tati ayat, no napudno, kasapulan met kay maaywanan, saan nain imausar. Ken ti pamilya, no pudno pamilya, saan nain dumawat iti sakripiso, no dikit at susuro met mansalap ni biti tao nga kanayon imanisalakan kadakwadat.